Lakhipuronline puthokjaba April gi tang 23 ningthau kaba namit ki Khomjinba Pao tabirase. Ahanbada maruoiba Pao World Book Day ga mari lenana naharol khorirol silup Lakhipurna mana phanglakrabasing ikai khumnakre. Kasar Bontarapurda numit mangani chupna chatharakiba wari liba festival ngarang loisingkre. Khomjomlanda thawaina ponthawai kiba tobu singi maphamda ikai khumnamba utuna Manipur gi mapanda su Khomjom namit pangthoknakre. Amasung late Arambam Nripendra and Jayasakhi Memorial Football Tournament ta Lakhipur Khuman A team na champion oikre. Haujik mapung oipa pau tabirase. Kunmapan suba World Book Day ka mari lenana April gi tang 19 ngarang nongmaijing numita Naharol khorirol silup Lakhipurna silup ki loisangda namita si pangthokre. Lup ki President Thokchom Bishana nami phamapu Dr. Yangkhom Rajbihari na mithunglen aduga yumnam nadia chana ikai khomna jaba mithung oina saruk jakhe. Numita siga mari lenana Dr. P. Rajbihari Singh, C.H. Mohan Singh, Khaidem Kanta, Ingudam Sunan, W. Bijoy, Ngangom Basanta, K. Biren Mangang, Abdul Hamid, W. Binoy Kumar loinana yumnam nadia chan Dr. Yangkhom Rajbihari Thokchom Bishana na chingba miyoi singna wangangkhe. Thauram parengi matungina handakta Laima Literary Gold Medal phangkhraba Laukham Nanda Kumar, Ingudam Atolamu Amubi Devi Memorial Case Award phangkhraba Changkhramayum Bidit Kumar, Hemabati Literary Gold Medal phangkhrabi Thokchom Anjana, Manipur State Kala Academy Award phangkhraba Cha Khomai amadi Samaj Sevak Mana phangkhraba Kangabam Santi Kumar bu taram nokpagi thorom pangthoki. Ingudam Nilbirna awardee singi masak takhe thoramda Sahitya Academy Manipuri Advisory Board ki member oiramba Thokchom Bishanath ki maphamda Ingudam Nilbirna lengyan fi ama khudol tamki. Loop ki secretary Wahengbam Binoyna program conduct amadi thagatwarol pikhi. Kasar Bontarapurda numit mangani chupna chatharakiba ahanba wariliba festival ngarang loisinkre. Festival asi Repertory of Wariliba Manipur gi meeting makhada Barak Valley Branch Manipuri Dance Academy amadi Barak Museum and Library ga punna sinduna pangthokibani. Masida Repertory gi Brahmaputra Valley Branch tagi wariliba ahum, Barak Valley Branch tagi wariliba nipan amadi Manipur tagi wariliba mari punna wariliba 15 na saruk jakhe. Loisinbagi thoramda Repertory of Wariliba Manipur gi director Takhelemam Samkanhai Singna akhanaba mithunglen oina saruk yaraduna phongdokibada Repertory of Wariliba Manipurna Manipur gi mapanda Meitei singna khundariba mafam singda wariliba art asibu chakhotnanaba honajariba sigi saruk ama oina Repertory na ahal oiraba wariliba singda pension amadi award pibada Repertory of Wariliba Barak Valley Branch ki makhada liba wariliba singsu konsilagani haike. Festival loisanbagi thoramda Repertory of Wariliba Barak Valley Branch ke President Hazarimayum Sam Kishore Sharma na thorammapu amadi Dr. Kangabam Noyan Chan Singh retired Professor GC College Silchar na athoiba mithunglen oike loinana saruk jakhiba singda certificate su khusinakhe. Nungairaba Pao Kanagumana masa masagi dukan singda mini ATM thamningba leirabadi mini ATM gi damak pau phauna birabu Haubam Communication and Services mobile number 7002 786 983 da pau phauna biu. Khomjomlanda thawaina ponthawai kiba athopa singi maphamda ikai khumnaba utuna Manipur gi mapanda su tongan tongan mapam singda Khomjom namit pangthoknakre. Chamaga kunthani thoi suba Khomjomlan numit ka mari lenana athoba ningsing lupki member singna Kasar Lakhipur town gi mayolda leiriba Bir Tikendrajit amasung Netaji Subhash Chandra Bose gi mitam amasung Ningthemkhul Pukhrida Aikat Lekat amadi Maira Katuna ngarang Khomjomlan lingsing numit pangthokre. Thoromasida lupki thoburoi sing mathangsina Yumnam Mani Rajkumar Sanahal Yumnam Nadia Chan Oinam Monoranjan Laukham Atol Kumar Irom Gauramani Asangbam Gaurgopal Maibam Manidhon Thiam Gyanendra Ingudam Nilbir Manikanta Sharma Konjangbam Ongbi Aruna amadi Ayekpam numit laina chingbana sarukjaki haina athoba ningsing lup Lakhipur gi maigedagi Ingudam Nilbirna khangalakli.
ngarang April gi tang kunumdoi nongmaijing nimit Young Farmers Club Tolon Khun gi office ta Young Farmers Club amadi Rural Development Organization Tolon Khun Manipuri Sahitya Parishad Lakhipur Masa apunba Mahila Village Organization Tolon Khun ga kusamnaduna chama ga kunthani toi suba khongjom nimit pangthoke thorom asida club asigi advisor so oiriba Rural Development Organization gi president Thabak Potharaba Professor Ngangom Basantu Kumar Singhana Pauna Brajabasi ki saktamda Maira Amadi Haikat Lekat Tamki Numidasi ke Mari Lainana Mahakna Maruiba Wapam Kaya Sutambiki Yachanglakpa Matamda Thongal Kudingda Maira Katki Haina Young Farmers Club ki Secretary Ngangom Kamlakanta Khangalagli Ngarang Khongjong Numit ka Mari Lainana Udharbon Pangram da Laiba Pauna Brajabasi ki mitamda Pangram Maira Pai Bilupna Maira Amati Leisu Katunai Kai Kumna Zakre Thoromatuda Pangram Maira Pai Bilup ki President Binodini Devi Prabharani Sarmana Chingbana Sarukjaki Chahi Khudingi Pangthoktuna Lakpugum Handaksu Tripura gi Mafam Anida Athauba Pauna Brajabasigi Ovoinagar da Leiba Mitam amasung Gaurnagar da Chamaga Kunthani Toi Suba Khongjom de Pangthokre Gaurnagar da Manipuri Literary and Cultural Forum na sinduna Haikat Lekat Tamkiba Thoramda Forum gi Secretary Khoisna Mongol Madan Gupta N Binota Manipur dagi Longjam Arun M Manitona Chingbana Sarukjaki Amaromda Puthiba Welfare and Cultural Society amasung Pauna Brajabasi Foundation ani na sinduna pangthokiba thoramda Cooperative Minister Sukla Charan Nautia AMC Corporator Baswati Deparma Social Worker Papia Datta Sarukjaki Society ke Secretary S Deepak Kumarna Taramna Okpugi Warol Piki Thoromasiga Mari Lenana Blood Donation Camp masu pangthoki Thoromaduda AMC Mayor Deepak Mazumdar Tripura State Planning Board ki Vice Chairman Dr. Ashok Sinha Mayor in Council Santona Saha asina chingba miyoi singa sarukjaki haina Agartala dagi RK Tarunjit na paudam lagli Nungairaba Paujel Unsaga Mari Lenaba Anaba Makal Kamarom Layang Bahuzare Unsagi Lamda Maming Lairaba Dermatologist Dr. Jumnam Lokendra Singh MD AIMS New Delhi na Unsagi Anaba Makal Kaya Layang Bahure Kasar Lakhipur Kuman Maning Lekaida Chayolda Anirak Leibak Pokpa Masung Yumsa Kaisha Numit Kudingi Leibak Pokpa Numita Nungthilgi Pung Anidagi Nungthilgi Pung Taret Phauba Aduga Yumsa Kaisha Numitana Ayuki Pung Tarukdagi Ayuki Pung Tara Phauba Layang Chathari Registration amasung akupa marol gidamak mobile number 9435-548402 natraga 7637-913072 number asida pau phobi na bahairi April gi tang kunma thoidagi hauduna Lakhipur khumanda chatharakiba Late Arambam Nripendra and Jayasaki Memorial Football Tournament 2023 Tournament asi ngarang loisinkhre Tournament asida Lakhipur Khuman A team na champion aduga Markulen United team na runners up takre ahan bamana oina Lakhipur Khuman A team da lupa lising kun amadi trophy ani subamana oina Markulen United team da lupa lising tara amadi trophy khusinakhe Final match ta Lakhipur Khuman A team na Markulen United bu Panjal ani amada maitian ki semi final match sing da Khuman A team na Kamranga team bu Panjal ahum amada aduga Markulen United na Khuman B team bu Panjal ahum amada maiti ba piki best score Nandaibam Priyakanta mana oinam nawbada piki Panbayai tournament asi Arambam Priyatam amadi mahaki machil manaw imung manung loinana Khuman youths na silangdana pangthokpani
Aroibada maruoiba pau amukhanna World Book Day ga mari lenana naharol khorirol silup Lakhipurna mana phanglakhraba sing ikai khumnakre Kasar Bontarapurda numit mangani chupna chatharakiba wari liba festival ngarang loisingkre Khomjomlanda thawaina ponthawi kiba tobu singi maphamda ikai khumnamba utuna Manipur gi mapanda su Khomjom numit pangthoknakre amasung late Arambam Nripendra and Jayasakhi Memorial Football Tournament ta Lakhipur Khuman A team na champion oikre Lakhipuronline YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok chaba ngasigi oinadi matang asidaloi jare